Malawi Today. Economy yathu, ndifotokoze kuti ndikudziwa kuti kuli mavuto akulu amene akubwera posachedwa. Ndimangoseka chakumawaku, ndimawerenga pena pacha amanena kuti mtengo wa chimanga watsika kuchoka pa 78,000 kufika pa 45,000 thumba la 50 kg mdziko muno. Ndakunena kuti chimanga mpaka chifika 50 20,000 thumba la 50 kg, komanso kuti kwacha yachoka pa 5,000 yafika pa 2,500 ndi dola. Tikudziwa kuti chilungamo chache pa ground, anthu mdziko muno ali mmavuto, kulibe chakudya, chimanga, katundu akudula. Zambiri zinali mabodza. Amanena kuti abweretsa skulu ya ulere ya secondary. Ndiye tikudziwa kuti posachedwa Amalawi atifuna kuti tayimirire, atifuna fuka kudziwa kuti ngati pali chipani chimene chinakhazikitsa maziko mdziko muno, chipani chimenechi ndi chipani cha UDF. Ndiye ndikudziwa kuti Amalawi posachedwa atifuna. Ndiye mawu ena amene anaperekedwa, chipani chikonzeke, tionetsetse kuti tikonze chipani, tionetsetse kuti tizungulire, tathokoza anthu atione pa ground, chifukwa tikumvanso kuti ena amafalitsa mabozo atipere chisankho chikangotha amathawa. Zimenezo bodza imene tilithetse, tayendere, talimbikitse mitima. China imene tiyenera kuchita ndikuonesetsanso kuti Amalawi adziwe kuti tayima ndi iwowo. Tisapezeke kuti tili pena pache kakuboma kakuti tiyime ndi Amalawi, tiyende ndi Amalawi, adziwe kuti ife tikuyenda nawo, tikulira limodzi. Tithetsenso atupere amakonda pofewa, zimenezo tithetse, tiyende ndi Amalawi, talimbikitse. Ndikudziwa kuti sizitenga nthawi iya, chipani cha UDF chikhala pa maganizo a Malawi, makamaka tamayena chitsogolo cha Malawi, chitsogolo cha dziko lathu. Komanso mapereka nzeru zina zabwino kobasi. Ndikuthokozeni nonse, makamaka amene mwalankhula kuti tiyambe pansi pansi kuonesesa kuti tikulimbikitsa chipani chathu, tikulimbikitsa ma structures athu, tikuwalimbikitsa anthu ma background, kuthetsa mabodza. Ayamba kutembenuka, ayamba kale kuzindikira chilungamo, ayamba kale kuzindikira kuti amanamizidwa. Nditiyeni tafikire anthu aja, inenso ndafikira, koma tionetsetsenso kuti mwazina pokonza chipani chathu, mwina tisadikire convention yakutsogoloyi, mwina tione kuti maudindo ena tikhoza bwanji, tuluke bwanji kuti tikhale ndi anthu amphamvu amene akhoza kutumikira chipani chimenechi, chifukwa vuto lina limene limakhala pa mtsogoleri sikuti mtsogoleri akhoza kufika pena paliponse ya, pamufunika kuti anthu ena amuthandizire ntchito imeneyi. Pake pamakhala vuto lonena kuti koma atipere sakupezeka, chifukwa atsogoleri pa ground angokhala ndamanena kuti, "Ii, ili ife titingoyang'ana." Koma tipeze anthu azipita pa ground, azalimbikitsa anthu, azalankhula anthu. Ndikudziwa kuti pamenepo ndi pamene anthu akhale ndi chilimbikitso komanso chikhulupiriro mwa ife kupita kutsogolo. Ine ndikuthokozeni kwambiri. Ndikudziwa kuti Mulungu ali ndi ife, Mulungu ali nafe. Zonsezi ali ndi cholinga kuti zonse zibwere poyera, chifukwa zambiri zabwera poyera, zipitirira kubwera poyera. Ndikudziwa kuti Mulungu ali ndi cholinga ndi ifeyo. Tikhale olimba mtima, tilimbikitsane mitima. Ine ndilipo ndithu, anytime mukandifuna ndizipezeka kuti tizilankhulana, tizilimbikitsana, tigwire ntchito, tionetsetse kuti chipani cha UDF chibwerere, chizapange boma kutsogoloko. Ndikuthokozeni kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Kumusiku I think sinapangepo zisankho timangosintha kuti kutsogoloko. Izi sizikutanthauza kuti Anthu pa ground sakugwira ntchito ayi. Komabe mene amafotokoza kunena kuti titati tiunikenso mwachangu, makamaka ma structures athu, chifukwa mwambiri ma structures athu anafoka, komanso atsogoleri athu sakuafikira anthu. Ndiye pafunika ndithu kuti tiunike nkhani imene mwachangu. Anafotokozanso kuti tibweretsenso nzeru zatsopano, maganizo atsopano. Njira imodzi yobweretsa nzeru zatsopano ndimene tikupanga lero ndi Dzuka Malawi Executive. Ine ndithu ndizipereka kwa inu kuti ndifika ndikuona kuti nthawi ngati imeneyi simayembekezera kuti mubwere, mukhoza kubwera kuzandilankhula, kuzafotokoza za chipani, kufotokoza zatsogolo. Mwaonetsa poyera kuti mmakondadi chipani cha UDF komanso mmakondadi Atupele. Fake ndikunena kuti ndizipereka kuti tizilumikizana pafupi pafupi, tikonze chipani chathuchi mpaka na chibwerere mboma. Ine ndikukhulupirira kuti sizitenga nthawi, Amalawi